In custas atividadis nosu seus circhendi de fai intrai in sa conca de is pipius chi su sardu est una lìngua normali, cumenti dònnia lìngua de su mundu. Duncas, partendi de is fueddus chi is pipius e is piciocus connoscint giai, nosu eus a circai de ddus strumbullai a fai un'arrexonada pitichedda cun s'agiudu de is ajajus, ca una lìngua no abastat a dda imparai in sa scola, srebit puru chi is mannus arrexonint in custa lìngua cun is giòvunus, custu po no segai su connotu linguìsticu de su sardu. Gratzie meda Pedru.